Ida mau nasai malungun tuho Hodo gabe matani ari dingoluku Hodo tondi hodo hasonanganku Sadado pangidoanku tu amangi Anggia tung dapot tingki na uli Tanganmu nagomos maniop tanganki Lau mangalusi sude akatodi Saleleng oluku holan hodiro haki Marjanji Jono tulang bumi bola sampai kau upasat horong di rohaki dahasian jangan dong nasong kau nasong
kita anak togotohon jari-jari masih ganjang-ganjangi. Atau rasa sahat hadapan Tuhan sekami margabat nawahan Tuhamuna. Raja ni hula-hula nami marga siap turi. Lumobi magang dia raja ni huta. Dohot raja ni Diyos na hula kami di bagasar ikion. Jari-jari 10 pa 10 sada si majuju. Jumolo kami marsat tali. Saat tali ko lang mati luluan lastirohan di bagasar ipartikiran. Raja nami nakok kami tutongan ibagas na marapang na berjuang. Si gonggong nasa panisinaon. Takas dohuwak kami di sol. Pingga paso pinggan mauliate. Marisihon perbuipir. Ihut dohe. Upasat kami di bagasan di tikyon. Pingga paso. Ihut dohot spiritode. Dohot depan mauliate. Rap dohot ringgit situ suara. Dalam kami mayat tongan non. Mamak yang ditong-tongan ni alamang munaon. Hina pasangan pun raja ni siya turi. Hinalahu manggaran adat nagok kami. Asa ima si pasaton namin. Tuhan muna sa takas matong. Ulos na mangiring. Siya pingka paso. Iparpungatang bagasan ni tikyo. Tangiang ni raja itu kami marganawaban. Tuhatag Yesus Kristus na mangiring-iring kita. Ulaw to. Masa takas ma. Amat tariwata. Na mamasok-masok. Pasata mong matusuhot. Pasata mong maturaja. Iya. Allah. Pasata mong ma. Allah. Sada pinggan na 5. Nakulang na raja namin. Ate. Daw sian ho hasian holan bulan domang ganti ho alai pos roham itu tibu doa mulak tuho. Di borong ini lungun rohaku huingot sudah janjina parpudi sayang giat mania ale itu tibu jumpa hitana dua.
asal ho di lambuki bos marohaki dangadong na hurang di ngolukion unang madao hosiana mabiaraw molo sirang kita bos marohaki
Didahodo dengan namion nama sakap naik marbagas. Jalan narodo na sida mangido pasu-pasum. Atong say tatap mana sida di bagasan asin ni roham. Pasu-pasu jalan ramoti mana sida margite-gite pakapolongin. Rajai mana sida margite-gite to di porbadia. Asama muka jalan marujung di bagasan dami pardongan saripeon na sidai. Tangioma tanyak namion alaniasi dohot kolong di roham. Amin. Ujul mahita. Benet kami turko jamita di nama gurungan dohor boru itu kata kita di nama sakap nasida naik majalo pasu-pasu parbogaso. Siap buku pesalmin bidu 27 ayat 3 semono didok di sini di pasabang dorohaku di toguduaru di dalam patigoran ala nigowarnai di pasabang dorohaku di toguduaru di dalam patigoran ala nigowarnai manang di bahasa Indonesia semono didok ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena namanya. Betapa indah
Atau mulai dilihat
Naposo ni debatan wow, nababuan katana kamu, marhiti-hiti buat ni debatan ama, anak dohot di korbadia wow mandok kamu, nabi nado ni debatan, dan jadi sirangan ni jorna, amin. Di pasu-pasu jalan dirawati Tuhan debata mahamu, di saudara Tuhan debata mahamu hina Tuhanmu jalan asih baru ana midahamu, di dompet Tuhan debata mahamu hina Tuhanmu jalan di pasal madamena tutor di munabe, amin. Dia pakai titik pakai Sumpahinilah Bapak dan asal-asal hinaan kemudian Pak Bukata sudah menguasai priori anak doku dimuliakan lima si alur menggunakan berat do enak do dasar kami dokter Bison atau sebuah dimuliakan sekaligus itu mengucapkan semoga bahagia pasti rohani beliau karena suka bukan balas beliau asal begitu ya Pak anak iba ada di mana ide BP si Pak itu si Jakarta dia kebahagiaan lebih bagus juga benar si Pak kawannya oke aku mau guru Jakarta di Jakarta karena maka kita ada yang kawan ikut Jakarta ada juga tahu dari tinggi nanti akan lalu semoga berbahagia kalau kamu menempuh hidup baru Tuhan memberkati. Assalamualaikum.
lo papas mo ada lo kasapa Urparo atas sukun mereka kita sekuma tangga jadi apa
asa dipasu-pasu Tuhan di parjongjong nami lumowi madi anak dohot parumain nami naung takas matjalo pasu-pasu adorang susah dia kapangiruan nami di tortor nami amang namano takas jo alu-aluhon tua mantan amar tua de bakang padomu tu godang soba